Loron di'ak maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN Maka Hadomi iha Kristu. Hasoru malu fali ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Carmo, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun ohin loron nian. Edisaun Domingu Komún ba dala 28 ninian. Antes de tama ba pontu reflesaun hirak ne'ebé mak ita sei reflete hamutuk, mai ita rona hamutuk Maromak nia futar liafuan ne'ebé mak sei foti hosi Evanjellu São Lucas, kapítulu 17, versíkulu 11 to'o 19. Iha tempu ne'ebá, Jesus liu daudaun ba Jerusalém, kona husi Samaria ba Galileia sira leet. Nia atu tama daudaun ona ba knua ida, ema moras lepra na'in 10 mai hasoru nia. Husi dook sira hasai lia ba Jesus hodi dehan: "Jesus, Mestre, sadia atan-ami sira." Haree tiha sira, Jesus lia tun ba sira dehan: "Imi bá hasoru saserdote sira." La'o tuir sira dalan, sira hetan fali isin-di'ak. Sira ida haree tiha katak nia isin-di'ak fali ona, nia fila kedas hodi hahi'i maka'as Maromak. Nia hakne'ak besik Jesus nia ain, hodi hakru'uk to'o rai atu fó agradese. Ema ne'e samaritanu ida. Jesus lia tun dehan: "La'ós ema na'in 10 mak hetan isin-di'ak? Sira na'in sia iha ne'ebé? Ida la fila atu hahi'i Maromak, mak ema husi rai seluk ne'e de'it?" Hafoin Jesus lia tun ba nia nune'e: "Hamriik, la'o ó-nia dalan bá, ó-nia fiar mak soi ó." Maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Salvasaun Maromak nian ne'e priviléjiu ba ema hotu-hotu. Ita ko'alia kona-ba Maromak nia salvasaun, iha ne'ebá Maromak la halo diskriminasaun ba ema. Maromak ne'e justu, no Maromak ne'e lia-loos. Nia sempre rona sira ne'ebé mak hakarak hetan justisa Maromak ninian. Agora ita haree iha kontestu Evanjellu ne'ebé mak ohin haktuir mai ita. Ko'alia kona-ba ema na'in 10 ne'ebé moras lepra. Leprozu na'in tolu ne'e hetan Jesus iha dalan atu ba Galileia ninian. Iha ne'ebá sira hakilar ba Jesus: "Mestre Jesus, sadia atan-ami." No sira-nia preokupasaun ida-ne'e toka Jesus nia fuan. No Jesus la halo asoens barak. Maibé nia dehan de'it ba leprozu na'in 10 atu bá hatudu an ba saserdote sira. Saida mak akontese? Iha dalan sira na'in tolu hetan fali isin-di'ak. No husi na'in 10 ne'e, ema ida de'it, samaritanu ida, mak fila hodi hahi'i no agradese ba Maromak. Kontestu ne'ebé mak Evanjellu São Lucas nian haktuir mai ita, iha altura ne'ebá moras lepra, ka sira ne'ebé mak hanaran an ho kondisaun leprozu, sira-ne'e ema ida ne'ebé mak tenke diskrimina. Sira-ne'e ema ne'ebé mak tenke hadook hosi sosiedade nia leet. Tanba tuir kontestu iha tempu ne'ebá, sira ne'ebé mak mai ho moras lepra katak sira-ne'e hetan kastigu, malisan Maromak nian. Sira-ne'e la moris tuir Maromak nia ukun-fuan sira. Tan ne'e mak Maromak fó kastigu ba sira ho moras lepra. Tanba ne'e mak leprozu sira iha tempu ne'ebá tenke diskrimina, elimina tiha hosi sosiedade, sira tenke hasai ba iha fatin dook, iha rai-fuik maran, to'o sira lakon sira-nia vida iha ne'ebá. Ohin enkontru ho Jesus, hosi leprozu na'in 10 ida-ne'e, lori transformasaun ka lori salvasaun. Tanba ne'e mak liafuan ne'ebé mak interesante tebes ita rona iha Evanjellu parte ikus nian, iha ne'ebá Jesus dehan ba leprozu hosi samaritana ne'e dehan: "Hamriik, la'o ó-nia dalan bá, ó-nia fiar mak soi ó." Ita ko'alia kona-ba fiar, ne'e la sees mós ita ko'alia kona-ba sala. Pekadu ka sala lori ema dook hosi Maromak. Pekadu halo ita kria barreira ida iha ita-nia moris atu ita labele sorumutu ho Maromak no ita la hetan salvasaun Maromak ninian. Tanba ne'e mak nu'udar umana ida ne'ebé mak la sees husi sala ka pekadu, ita presiza konversaun. Ka ita presiza konverte ita-nia an. Konversaun ka konverte an tenke sai husi arrependimentu, fuan ida ne'ebé mak hakarak fila ba iha Maromak. Fuan ida ne'ebé mak rekoñese katak fora husi Maromak, ita sei la hetan salvasaun Maromak ninian. Istória konkreta ida ne'ebé mak ohin hatudu mai ita iha Evanjellu São Lucas nian, ko'alia kona-ba ema moras lepra na'in 10 ne'ebé hetan fali isin-di'ak, dala barak ita sempre hasoru iha realidade moris ita ninian. Ita haree leprozu na'in 10, wainhira sira hetan tiha isin-di'ak, ida de'it mak hatene fila no agradese ba di'ak ne'ebé mak nia simu hosi Maromak. Na'in sia seluk lakon tiha de'it, tanba sira kontente, alegre ho sira-nia di'ak, to'o haluhan atu fila ba agradese ba Maromak. Ita dala barak tama iha realidade ka kondisaun ida-ne'e. Iha ita-nia moris tomak, ita sempre buka no buka naresin buat hotu-hotu. Ita buka akumula ka halibur buat hotu-hotu iha ita-nia moris, to'o lori ita haluhan fila ba Maromak ne'ebé na'in ba moris ida-ne'e. Leprozu sira ne'ebé mak haktuir iha testu ida ohin, sira fiar katak Maromak ne'e Salvadór. Sira fiar katak Maromak ne'ebé mak sira fiar sei lori sira ba iha justisa. Tan ne'e mak sira fiar katak Jesus ne'ebé la'o iha sira-nia oin ne'e mai hosi Maromak. Nia Maromak nia Oan. Sira fiar katak Jesus ne'ebé mak sira hasoru bele lori transformasaun ba sira. No, na realidade, fiar ne'ebé mak sira iha halo sira hetan isin-di'ak fila fali. Tan ne'e mak ita haree Jesus husu ba sira atu bá hatudu an ba saserdote sira. Tanba iha altura ne'ebá, sira ne'ebé mak rekupera ona hosi moras lepra ninian, uluk nanai sira tenke bá aprezenta sira-nia an iha templu, iha saserdote sira-nia oin. Wainhira saserdote deklara ona katak pesoa ne'e di'ak ona hosi moras lepra ida-ne'e, ho ida-ne'e mak sira foin ho livremente bá moris hamutuk ho sira-nia família, tama iha sosiedade nia leet. Ita ko'alia kona-ba moras lepra ka leprozu. Ne'e kondisaun umana ida ne'ebé mak halo ema lakon ninia oin, lakon ninia dignidade iha ema seluk nia oin. Tanba sira ne'ebé mak ho kondisaun lepra, sira-ne'e hetan diskriminasaun, sira-ne'e hetan sofrimentu maka'as iha sira-nia moris. Iha ita-nia realidade moris mós nune'e, ema barak ho kondisaun lepra. Leprozu ka lepra ne'e kondisaun reál ida ne'ebé mak ita hasoru tanba ita dook hosi Maromak, tanba ita elimina ita-nia an hosi Maromak nia laran luak. Testu ida ohin loron nian konvida ita atu ita garantia de'it ita-nia an iha Maromak. Atu ita ida-idak tenke tau ita-nia konfiansa, tau ita-nia fiar iha Maromak. Ita tenke fiar katak salvasaun mai hosi Maromak ba ema hotu-hotu. Tanba ne'e mak ita-nia pekadu, ita-nia limitasaun, ita-nia moras sira ne'ebé mak ita simu, ita hetan ita-nia moris, só iha Maromak de'it mak ita bele hetan salvasaun. Iha Maromak de'it mak ita bele hetan isin-di'ak fila fali. Konvida ita hotu atu iha momentu kmanek ida-ne'e, leitura santu ne'ebé mak ita rona, lori ita ba iha konversaun fiar ne'e nian. Lori ita atu fila besik liután ba Maromak iha ita-nia orasaun sira, iha ita-nia moris loroloron nian. Ita tau ita-nia konfiansa ba iha Maromak, Maromak hasoru ninia grasa, hanesan wee-matan ne'ebé sei la maran iha tempu bailoron.